Coconut Drops in Life and Living. Right, so if you feel like you want me to make coconut drops for you, you know where to reach me, guys. Right? Mi a go start sell, look like mi fi go start sell dem here, yuh know, 'cause it nuh come out bad, yuh know, yes, people, see it yah. Coconut drops ready to go. What's up, guys? Welcome back. So, it's a Tuesday night and I'm having my little worship time, you know, me and God. My Tuesday night worship. Yes, people. Don't be afraid to worship God whenever, wherever. So if yuh feel like seh right now, 8 o'clock inna di night, pon a Saturday night, yuh feel like fi have yuh worship and do it, nuh mek nothing stop yuh. So yuh know, mi wah day wid mi nuff, wah day mi a watch one man mek, mi a watch this video wid this man a mek coconut drops. A dat? Yes, so mi seh, yuh know, so mi go try this. So, mi tek it up pon myself now and get di stuff dem. Not that is nuff to get, but mi buy di coconut today and seh, why not try this thing? So, your girl tonight woulda trial and error. Coconut drops my style, because see di water over there so pon di stove. Mi nuh light di stove yet, but mi a go add cinnamon leaf to mine, and mi a go add vanilla and cinnamon powder to mine. That's my way. So mi a do it different from him. So mi a do a trial and error. Mi have mi He will deliver. See mi coconut here cut up already. Mi a go grate mi ginger. Right, guys, so yes, so I'm going to, as I, yuh know, one little short video, I'm gonna show you little steps dem and the finished product and how it come out, guys. So remember to like, share and subscribe. And thank you all for liking and sharing and subscribing. Thank you for the love for everyone. Mi love it. Mi grateful for it. So in the meantime, mi go go and try this thing and continue my nightly worship. 'Cause, yes, yuh know, yuh have to break those chains and those barriers and those fetters. Yes. Nuh lef out God out a nothing. Every day is a day fi give God praise. Once a eye open, every day is a day fi give God all a di praise, all a di glory, yeah. And yuh have to stay inna di spirit so yuh can tread upon dem serpent and dem scorpion. Yuh can remember, yuh know, people, we nah fight against people, yuh know, we not fighting against the natural flesh and blood, but we are fighting against spiritual wickedness inna high places. Yuh know, some demon spirit, some Simon, some serpent spirit. Yes, people, so yuh have to stay inna prayers. Yuh understand? And stay inna yuh worship. Yuh can't let down yuh guard, especially inna dem time deh when di devil let loose and people allow him, di weak vessel dem. Those are the weak vessels weh allow di devil fi manipulate dem and have dem a do all type a things. Yuh understand? So, yuh have to stay inna di spirit. Yuh have to stay inna yuh praise and yuh worship. Yes, people. So, mi a go try dat something yah. And show unu it come out. So guys, here yuh have the sugar. And yuh know, somewhere at the back of my head, I am thinking this is too much sugar, but the ingredients is that amount. This is the ginger grated, and this is the coconut chopped. cut up. Mi have yuh water over here about to boil. Yes, people, the water is about to boil with my cinnamon leaf, 'cause I need mine with a different taste. You know, we all have our different taste and flavoring that we are going after. So, this is my way. Yes, so, you know, I'm hoping and praying to God that it come out well, 'cause it's a trial and error. Yes, whenever time I am doing a meal at any dish or thing for the first time, pray and beg God seh, "Do stand up inna this, Father God, and make it come out properly." 'Cause it nuh nice fi yuh food and things deh, it nuh nice fi yuh tek money buy so much things and yuh things nuh come out good. Yes, so there you have it. What else mi a go do? Pouring out my life, gracefully broken. I'm gracefully broken. Yes, people. So, you know, as we approach the festive season, remember to laugh and live and love and share. Yes. Find somebody or family, somebody weh a go seh, "Alright," pick somebody seh, "Yuh see that this Christmas, we a go be good to that person. Yuh see that person, we a go invite dem fi dinner, we a go share, we a go buy one gift, no matter if a even $500 fi it." You know, make somebody Christmas. And don't just let it be a Christmas thing. Let it be a all through the year thing. Yes. So the water a go boil up now. So mi a go add dem goodies here. And check back with unu. I want to nuff fly inna night, sir. All pan a so deh, weh yuh come from? Yuh try leave. So, we all can see the coconut, the ginger, and I have added the sugar. Right, so yuh know this have to boil, go right down, right down, right down till it thick, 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 thick. Right, so yuh know it a go tek a likkle, probably half hour or so. Yuh know, meantime, yuh have to stir. Let mi tell yuh something. Yuh want, hey, this smells so good, especially the cinnamon and the ginger. Oh, wow. The two of dem come together, mi a tell yuh seh the aroma smells so good. Yuh know, mi next thing mi a go try, mi a go try peanut cake. Yes, and I'm going to try fruit cake. Mi always want try fruit cake. People, I can bake. I can bake, but just the minimal, like a chocolate cake or a orange cake or a carrot cake. From scratch, no cake mix. Girl can bake, yes. But I want to try a fruit cake. That's my favorite. I will eat that thing every day. So when I'm finished, we'll be dropping them on this. That when it boil down and get thick and so, mi go drop, drop, drop them on here. Mi feel like mi go put one more layer of baking paper right here on it, right? So you will see the finished product, if it come out good or if it come out as a error. We won't be hiding it. We're staying on the positive side that it will come out good. Right, people, remember to like, share, and subscribe. Yes, guys. Thank God for Jesus Christ, I will not worry, I won't worry myself. 'Cause I have Jesus. It don't matter if yuh nuh have, yes, people. It's getting there, it's getting there. Yuh know, as mi seh, it haffi go right down. Right down, right down. So it's getting there. Yes, people. Don't worry yuhself, from as long as yuh have Jesus, yuh have everything. 'Cause it don't matter wah yuh have inna dis life. It nuh matter yuh money, it nuh matter yuh status, it don't matter yuh clothes weh yuh a wear, it don't matter di houses or di cars or di businesses that yuh have. If yuh don't have Jesus, if yuh nuh have God inna yuh soul, if yuh nuh live fi God, yuh nuh have nothing. Yuh understand? See, later get likkle bit, yeah. Smell good. My best friend Christ never let me go. He's the only person that won't leave you. Family will leave you, friends will leave you, husband will leave you, wife will leave you, children will leave you. But God nah leave you, and God nah stop love you. He won't ever stop loving us, although we nuh deserve it. Although we do di world a di worst, God loves us di very same way. Love fi we nuh change. There you have it, there you have it. It's going down, it's getting there. Probably in the next 5 minutes I can start to drop dem. Yes, can start. Probably need to go right down more thickness. So dem need to go down to di point where dem a stick to dem one another. Right. I'm going to remove these cinnamon leaves now. Yeah, because I already got what I needed from them. The flavoring, this, hey, in here smells so good. In here is, wow. Oh my God. People, isn't God good, eh? God good, yuh know. A God mek all a dem things here. All these spices and herbs and all these things, some we can put and give mankind knowledge to put dem together so we can turn dem into great recipes where we can all sit and eat and enjoy. Eh? Yuh a tell mi seh God nuh good, all a dem things a pon tree. Naturally created by God. Yeah, eh? Like, share and subscribe, people. The next 5 minutes, I'm going to drop these. Alrighty. Here you have them, guys. Just drop them. So I'm waiting for them to dry and come together. I don't know if dem dry yet. Let me check it. No, don't dry yet. I know when dem a dry. Hope dem come out good. Hey, boy. Yes, God. Hope these babies come out perfect. So guys, you have it. We have come to the end of the video, right? So, nuh come out bad after all. It still have some more drying fi do, but look like we a go have our coconut drops dem to eat. So these guys, dem a dry. They are drying. Yuh know, by right a banana leaf dem here fi deh pon, but weh mi a go get banana leaf from? Yes, so dem, it a come together. Right, so we're going to have our coconut drops to eat. And believe me, people, as I stand up right here so and do that video here, mi drops dem nuh dry yet and dem done. But don't think mi a get one fi yet, because my husband wheel out dem here already, so di wheel out some to mi. Come here, walk half a everybody drops and never know my portion when mi a go get inna di night. So these are finished. I don't think I am getting not even one. So yuh know what happen? Your girl have to go do more. So I'm going to do more. I'm gonna try peanut cake too. Yes, mi a go try grater cake. Yeah, mi a try grater cake. So, seems like we're gonna have coconut drops to eat. Here you have it. In live and living, coconut drops done by yours truly at Good Vibes Kitchen. Yuh know a bare good vibes we carry inna di kitchen. No bad vibes, no bad energy round here. Peace out, people. Remember, God is love, love is God. Right? Like, share, and subscribe. A fly a go mek mi and him have problem, yuh know. Like, share, and subscribe. So yuh know mi haffi go watch dem here till dem dry. Then mi put dem up for the patrons, 'cause not even one belongs to me. They are finished, guys. So I have to do more, and that is good. Yes. So, lots of, lots of love, my people. Good night.